Te bin ya sk'an kana'ike ja' ini, hermanos y amigos. Ya sk'an kana'ik te Diose sna'ojix te bin ya xk'ot ta pasel pajel. Jo'otik ma to jna'tik. Yilojix stukel te Diose te bin ya xk'ot ta pasel te pajele. Jo'otik ma jna'tik, ma ba ja' nax te pajele. Te yan ja'bil ya xtale sna'ojix stukel te Dios bin ya xk'ot ta pasel te yan ja'bil. Yilojix stukel te Kajwaltik Cristo Jesús, yan te jo'otike ma to ba kilojtik. Ja' yu'un ya sk'an ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike, como sna'oj te bin k'axemixe. Sna'oj te bin ut'il yak ta k'oel ta pasel akuxlejal ini. Y sna'oj te bin ya xtal ta patil te Kajwaltik Cristo Jesús. Te bin yaloj ta atojole, yu'unix jich ya xk'ot ta pasele, ja' yu'un ma me xamel awo'tan yu'un te bin ya yal te ants winiketike. Te ants winiketike ma xju' ya ya'bat te maldición te ants winiketike. Bayel buelta yal te ants winike, es que la spasbon maldecir, ma ba xju' ya spas maldecir te ants winike. Ma xju' ya spojbat te bin la ya'bat Dios te ants winiketike. Te bin la ya'bat te Diose, yu'unix jich awu'un ya xk'ot a, y mayuk mach'a ya spojbat te bendición te la ya'batix te Kajwaltik Cristo Jesús. Ta banti sk'op Dios, hermanos y amigos, teme ay aBibliaik ya xju' ka leik te a, te sk'op Diose, ta banti Isaías 46, Isaías 46, ya kiltik te verso 9. Xawi'aik me te sk'op Diose, xawilik me te mayuke. Ya xju' ka awil ta banti aBiblia. Kil te versículo 9. Na'aik me te bintik k'oem ta pasel ta namey, xchi te Kajwaltike. Jo'on Dioson, mayuk yan. Na'aik me bit'il a'tej Dios te nameye, bit'il a'tej Kajwaltik, te bin la yal te Kajwaltike yu'un nanix ya xk'ot ta pasel a. Teme la ya'bat bendición te Kajwaltike, yu'un nanix la ya'bat bendición a, mayuk mach'a xju' ya spojbat te bendición te la ya'batix te Kajwaltik Cristo Jesús. Na'aik me te bintik k'oem ta pasel ta namey, jo'on Dioson, mayuk yan Dios, mayuk mach'a xju' ya spas maldecir te bin la ya'be bendición te Kajwaltike. Hasta te pukuje ya me sch'uunbe smandar euk te Diose. Ya xk'ot awo'tan. Mayuk yan, jo'on Dioson, mayuk yan pajalon sok, xchi te Kajwaltike. Ni ja'uk te pastor, ni ja'uk te anciano, ni ja'uk te cura o sacerdote o ants o winik, ma xju' ya ya'bat bendición, ni ya xju' ya ya'bat maldición, porque te bendicione ja' únicamente ya xtal ta stojol Dios. Ya xk'ot awo'tan. Ay ya kalbat, hermano, que Dios te bendiga, ja' te xchone, kalbat Dios ak'a ya'bat bendición, xchion abi. Ma xju' ya ka'bat jo'on te bendicione, ma xju' ya ka'bat jo'on te bendicione, ya xju' ya kalbat lek ak'oblal, pero ma xju' ya ka'bat bendición te jo'one, melel mayuk ku'el, mayuk kip. Te único mach'a ay yu'el, mach'a ay poder yu'un ya yak' bendición, ja' te Dios, te Cristo Jesús. Ilawilik te historia bíblica desde namey hasta ahorita ini, mach'a a te yak'oj bendicione, ja' te Diose. Te versículo 10 ya yal: Ya kalbe sk'oblal te sjajchibal k'alal ta slajibal. Ja' te Diose sna'ojix te bin ya xk'ot ta pasel te pajele, bayel to xan te bin mato ataoj, pero ya me ataj ta stiempoil, ta yorail, ya me ataj te bendición te la ya'batix te Kajwaltike. Ay awa'iyik ini, hermanos, amigos, k'alal keremon to, ayon ta banti preparatoria, li' ta banti Ocosingo, ta banti CBTA, ayon ta estudio. K'ax mayuk jtak'in, k'ax pobreon. Ay jwokol ta me'bal, ay bayel buelta ma xwe'on yu'un te ma jtaj te jwe'ele o ma jtaj te jtak'ine. Ya xboon ta ganar, xboon ta ayudante yu'un mecánico, xboon ta spasel dibujoetik o letraetik, ya jna' rótulo, pas letraetik, ya jna' tebuk ayuda mecánico. Ochon ta chalan yu'un albañil, ma mero xlok'al te tak'ine. Ayon ta preparatoria, mayuk jtuk ya ka'iy jba. Pero ay ma ti bin chapal yu'un te Diose. Ay bin chapal yu'un te Kajwaltike, te sna'ojix stukel te bit'il ya xbeen bael te jkuxlejaltike. Mayuk mach'a xu' ya spojbat te bendición awich'oje, te bin la ya'bat te Kajwaltike, ja' xawak' smuk'ulin awo'tan a te bin la ya'batix te Kajwaltike, ya sna' stukel, ya kalbe sk'oblal te sjajchibal k'alal ta slajibal. K'alal ta namey te bin mato k'oem ta pasele, xchi te Kajwaltike. Mato k'oem ta pasel stukel te Kajwaltike, la yilix stukel a te bin mato k'oem ta pasele. Ay awa'iyik binti ay te smuk'ul ko'tantik ta stojol Kajwaltike. Bi yu'un te ma xk'ot ta awo'tanik, hermanos y amigos, ay awa'iyik ini. K'alal la jch'uun Dios te jo'one, ma ba ya jxi'ix me lajele. Ya bal ana' bi yu'un ma jxi'ix lajel, porque tiene que ya jta jba sok me lajele, ya jta jba sok, ay awa'iyik ini. Ya jta jba jo'on, ma me, de repente ka ja'at ka xi' aba sok, pero jo'on ya kal jk'oblal, jo'on ya kal ba ta ejemplo, de repente ya ka xi' aba sok, ay jo'on ya kal jk'oblal. Te jo'one tiene que ya jta jba sok te lajele, pero ma ba cualquier tiempo ya xlajon, como te Kajwaltike sna'ojix stukel te bin ora ya xlajone. Yakuk ma sna'oj kawal. Sna'ojix te bin ora ya xway jbak'etale, yilojix stukel te bin ya ka'iy xlajone, milel bal ya ka'iy xlajon, accidente bal, chamel bal ya ka'iy xlajon, o yu'un ba jmamalil ya ka'iy xlajon. Y teme la yal Dios, teme la yal te Kajwaltike, Samuelito, ya xlaj k'alal mamalix, teme xchi te Kajwaltike, yu'un nanix jmamalil ya ka'iy xlajon a, y ma xlajon ta accidente, ma xlajon ta milel, aunque ya mach'a yo'tan smilon, ma xju' yu'un smilbelon, como jich la yal mandar stukel te Kajwaltike. Ya bal xk'ot ta awo'tan, hermanos y amigos, ya bal xk'ot ta awo'tanik. Ja' yu'un chikan banti ya xbeenon, banti ya xboon, ma ba ya jxi', ma ba ya kon ta xiwel, melel te jkuxlejale, ja' stsakojbon te Kajwaltike, y yilojix stukel te Kajwaltik te bin ut'il ya xlaj te slajibal te jkuxlejale, y mayuk bi spas, ya xboon sok te Kajwaltik Cristo Jesús, k'alal xk'ot korail. Teme k'ot koraile, ma me x-ok'ex, xpasaik me k'in. Ayuk me k'ayojetik, ayuk me mariachi, ayuk me sk'op Kajwaltik, como k'otix ta pasel te plan yu'un stukel te Kajwaltike, te plan yu'un te Kajwaltike, ma spas falla te plan yu'un Kajwaltike. K'alal ta namey te bin mato ba k'oem ta pasel, kilojix. Jich ya kal, ya xk'ot ta pasel te bintik jnopoj, xchi te Kajwaltike. Te bin snopoj te Kajwaltike ya xk'ot ta pasel ta stojol te ants winiketike. Ja'nax yu'un te jo'otike bayel vuelta ma jmalibetik te sk'uxul yo'tan te Diose. Chikan bal, hermanos, amigos, xk'ot ta awo'tanik, xk'ot ta awo'tan te bit'il aye. Ya bal xchiknaj ta awo'tan. Ya yal ini, te bintik mato k'oem ta pasel, jich ya kal, ya xk'ot ta pasel te bintik jnopoj, ya jpas spisil te bintik ya sk'an ko'tan, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús te Dios ku'untike. Tiene que xk'ot ta pasel te bin yaloj stukele, y mayuk mach'a xju' ya skombe te bin chapal yu'un te Kajwaltike. Ay awa'y historia ini, hermanos, ay ta banti sk'op Dios yu'un te apóstol Pablo, k'alal lok' bael, tsakot bael y bajt ta chukel ta banti Roma te Pabloe. Ja' ana'oj te wa'ye. Tsakot te Pabloe, chukot bael ta cadena, mojtesot bael ta jun barco, y la yal te Pabloe: Ma xbootik, la yut te capitane, ma xbootik, como ya ma jta jwokoltik ta yolil te mare, xchi te apóstol Pablo. Pero ma ch'uunbot sk'op y jajch ta beel te barcoe, jichnix a jajch tulan ik' ta yutil barco, jajch tulan te ja'ale, y ch'ayik ta bajba mar te barcoe. La yal te Pabloe: Ma xamel awo'tanik. Te jo'one tiene que ya xk'ojon ta banti Roma, tiene que ya xkak' testimonio, ya xkalbe sk'op Dios ta stojol te emperador romano. Jich la yal te Diose, xchi te apóstol Pabloe. Y teme la yal te Dios te ya xk'ot ta Roma te Pabloe, yu'un nanix ya xk'ot ta Roma a, ma ba ya xlaj ta mar, ma ba ya xlaj ta barco, mayuk bin ya ya'iy te Pabloe, ja' to teme ya xk'ot ta pasel te bin la yal stukel te Diose. Jich a jajch ta bujl te mare y ma we'ik, ja' yu'un la yal te Pabloe, we'anik me. Ayuk me smuk'ul awo'tanik, te jo'one tiene que ya xk'oon ta banti Roma, jich la yal te Diose, ja' yu'un mayuk mach'a xu' ya skom te voluntad yu'un Diose, xchi te apóstol Pablo. Ya me xlaj te barcoe, pero te jo'otike ma me xlajotik, xchi te Pabloe. Jich la sta smuk'ul yo'tanik te ants winiketike, we'ik laj, jichnix a laj te barcoe, k'otik ta banti jun isla. Te islae ja' sbiil Malta sbiil te islae. K'otik tey a, como bayel sik, och spas k'ajk'ik, te Pabloe ba sle tal te si'e, y tey nak' a te jun muk'ul te venenoso, te ay sveneno chan. Ya yalik ja' laj te cobra negra venenoso, mero ora xlaj yu'un te mach'a xti'ote. Ti'ot ta sk'ab te Pabloe. Ilawil ti'ot ta chan, ya xlaj me ine, xchi sk'oblal te Pabloe. Te Pabloe mayuk bi la ya'iy, bajt ta banti k'ajk', la xchik' te wa chane. Ma xlajon, xchi, como tiene que ya xk'ojon ta Roma, porque jich la yal mandar te Kajwaltike, y teme jich la yal te Kajwaltike, mayuk mach'a xu' ya skombe te plan, te voluntad yu'un stukel te Diose. Ja' yu'un te Pabloe, ma ba miloj ta banti mar, ma ba laj yu'un veneno yu'un chan, hasta que k'ot ta banti Roma, porque jich la yal mandar te Kajwaltike. Ja' ini ja' nojptesel ta jtojoltik, hermanos y amigos. Jich te jo'otike te ban yaloj Dios te ya xway jbak'etaltike, yu'unix te ya xway jbak'etaltik a te ban yalojix te Kajwaltike, ja' yu'un ma ba ya xiwotik, pero ma ja'uknax ya xway jbak'etaltik. Ta stojol jkuxlejaltik. Ay awa'iyik ini te jayeb ayex ta yilel ja' transmisión ini. Repenta ma to ayuk ana. Ma xana' teme ka taj ana. Ban ya xnainat. Pero te Kajwaltike chapalix yu'un stukel te banti ya xnainate. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel a transmisión ini. K'alal ayon ta preparatoria, ya kalbeyex nax, ayon ta preparatoria y mayuk tak'in. Bayel bal te k'ax ku'un wi'nal, k'ax pobreon. Bojon ta banti preparatoria, jip jun te j-uniformee, jun playera. Teme k'ot ta a'bak te jplayerae, tiene que ya jsak'. Ya jtakijtes ta ti' k'ajk'. Ya jcha'al labal pajel yan vuelta. Bayel vuelta ma atakij te jplayerae. Jich t'uxulal la jlap bael ta escuela. Bayel sik la jka'iy. Pero ay ma te bin chapal yu'un stukel te Diose. Ay plan yu'un stukel te Kajwaltike. Orita ini la ya'bon jna te Kajwaltike, ayon ayix jna. Ay jna li'i. Ay ban jkux ko'tan. Ay jwe'el, we'onix nax. Hasta ay jcarro. La ya'bon ka'tel te Kajwaltike. Te bin chapal yu'un ya ya'bot te Kajwaltike, tiene que ya xk'ot ta jtojoltik te plan yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un ja' xa smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, chikan banti ayex. Ma xamel awo'tanik. Ma ba ya xbeenex ta xiwel, ta bayuk xanex, puro xiwel ayatix. Mayuk, beenan, pasa te bin ka pase, pero ja' xapas te bin toje, ch'uuna ta melel te Kajwaltike, como ja' único yich'obotik te jkuxlejaltike, ja' stsakojbotik te bin ma to k'oem ta pasele, ya ya'botik te Kajwaltike, pero ja' ak'a smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltik, hermanos y amigos. Chikan banti ayex. Na'ik me te plan yu'un te Kajwaltike, tiene que ya xk'ot ta pasel te bin snopoj te Kajwaltike, ya xk'ot ta pasel, ay awa'iy ini, ya xk'ot ta pasel te bintik jnopoj, xchi te Kajwaltike, a te plan yu'un abi. Ya jpas spisil te bintik ya sk'an ko'tan ta skuxlejal te ants winiketike. Mero wokol yal Dios yu'un, wen t'ujbil te sk'op Diose, bin nax yutsil te sk'op te Kajwaltike, wen lek te sch'uunel Kajwaltike. Ya sta smuk'ul ko'tantik yu'un, hermanos y amigos. Ay aproblema. Ya me schajpaj bael, ma xamel awo'tan. Ayat ta chamel, repente ya xlekubat teme sk'an te Kajwaltike, o teme yu'un yik'atixe, ya xbaatix sok te Kajwaltike. Teme k'ot koraile, teme k'otix koraile, aunque ya sk'opon Dios spisil te ants winiketike, teme k'otix korail yu'unix ya xbonix a, aunque ak'a k'opon xan Kajwaltik, ma ba ya xlekubonix, como k'otix yorail te ya xbon sok te Kajwaltike, ma xamel awo'tanik, k'otix korail. Te ma to korailuke, ya xlekubon. Ay to xan jkuxlejal, pero te jkuxlejale ja' stsakoj te Kajwaltike, ma ba ya jmel ko'tantik, jun ko'tantik ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús. Te bin chapal yu'un te Kajwaltike, tiene que ya xk'ot ta pasel. Jo'on Dioson, mayuk yan pajalon sok, xchi te Kajwaltike, mayuk yan mach'a spas mandar, ja' únicamente te Dios, te Kajwaltike, ja' ay ta sk'ab te jkuxlejaltike, ma xamel awo'tanik, ja' xawak' awo'tanik a te sk'op te Kajwaltik Cristo Jesús. Yan to vuelta. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra. Ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna.